Se PD manán, PD hanoin katak saláriu mínimu, nia mínimu ne'e 250, 250 dolar. Ita hatene katak públiku daudaun ne'e sempre kestiona iha servisu fatin, liuliu sira mak servisu iha setór privadu, setór públiku, sempre kestiona kona-ba saláriu mínimu. Tanba sira dehan saláriu mínimu ne'e la sufisiente ba sira-nia garante sira-nia bem-estar, sira-nia prosperidade moris iha família. Karik kompañia bele fó perspetiva ba ami. Mais ou menus, tanbasá mak ita até à data ita 20 anos, mas ita-nia mudansa ba saláriu mínimu ne'e foin ita to'o iha nivel ida be 115. Ne'ebé mak ita kompara nasaun sira iha nivel ASEAN Sudeste ne'e, ne'e sira dook liu ita. Ida-ne'e karik ita bele muda ka lae, se aban-bainrua Partidu Demokrátiku hetan konfiansa husi povu para atu kaer governu, ita bele mudansa ba ida-ne'e para depois bele fó prosperidade ka garantia traballadór sira sente iha bem-estar ba sira-nia vida moris iha nivel família, uma-kain, para nune'e bele garantia be kresimentu ekonómiku, digamos, ba nesesidades básicas. Sin, ita haree ba bem-estar, be saláriu mínimu ne'e la sufisiente. Ne'e bahasa karik bolu dehan jaringan sosiál ida. Maibé ida-ne'e la to'o atu fó moris di'ak ba traballadór ida. Se PD manán, PD hanoin katak saláriu mínimu, nia mínimu ne'e 250, 250 dolar. Ne'e estimasaun mai hosi ne'ebé. Iha, ita loroloron rona dehan katak ema moris iha liña pobreza, ou garis kemiskinan. Garis kemiskinan. Ne'ebé liña pobreza ne'e, tuir ema nia peskiza katak, ema ida nia moris mínimu, tinan ida nia tenke hetan 3000 dolar. 3000 dolar ita divide ba 12 meses, fulan 12. Ne'ebé kada fulan ema ida tenke hetan 250. Se traballadór ida servisu hela, manán osan 115, ou nia bele mínimu nia, iha funsionáriu públiku, nia manán grau C ou level 3, nia manán 200 dolar, nia servisu hela, mas nia kiak. Nia kiak. Tanba ohin la to'o be 250 ne'e. Nia han de'it mós la to'o, sá tan nia haree tan, lia kona nia, nia oan ba eskola. Eskola. Depois ita mós hakarak dehan ita-nia povu kona hela malnutrisaun. Sin. 115, ba nia an de'it la to'o, nia han rasik. Depois nia fó uitoan ba nia han ba nia oan, depois nia sosa pulsa listrik, nia hola hahán, ida-ne'e la to'o. Ne'ebé, ita-nia oan sira sei malnutrisaun nafatin tanba saláriu mínimu ne'e maka mós fó impaktu ba ida-ne'e. Depois nia rai osan uitoan selu nia oan eskola. Nia oan ba eskola mós be gizi ladún di'ak, naran nutrisaun la di'ak. Obriga an ho 115, obriga an ho 200 dolar. Nia aman ida servisu mós ba eskola tan. Nia halo tan uma oan ida, ne'ebé osan la to'o. Ne'ebé ita atu hadi'a moris ne'e araska tebetebes. Ne'ebé fiar katak se PD ba ukun, PD tenke hanoin ona katak bem-estar ba traballadór sai númeru 1 ba timoroan sira. Tanba ita sempre hatete dehan katak dezenvolvimentu, sentru dezenvolvimentu ba ema. Maibé ó-nia saláriu mínimu ki'ikoan hanesan ne'e ita la'o hanusá. PD hanoin katak se ita-nia sentru dezenvolvimentu ba ema, ita tenke hasa'e saláriu mínimu hosi 250 to'o 500. Ida-ne'e para povu ne'e bele sente duni saida maka ukun rasik an, saida maka bem-estar ba nia, Estadu bele halo buat ruma. Se PD ba, por ezemplu, tanba saláriu mínimu ne'e mai hosi tripartida, ema bolu naran tripartida, ne'e mai hosi empregadór, kompañia sira, mai hosi traballadór sira, no mós governu. Tolu ne'e hamutuk halo peskiza maka aprova 115. 115. Se PD ba ukun, oke, tanba la iha produtividade hosi traballadór, kompañia la hetan lukru. Kompañia dehan ami selu de'it be 150. 150. La buat ida governu fó subsídius Sin. 100 tahan nia, 100 dolar tahan nia ne'e ba para atu kompleta be 250 dolar ne'e. Ezatu, ba empreza sira para empreza sira bele hetan ida-ne'e. I depois mós keta haluha. Fulan-fulan, governu liuhosi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ko'a hela traballadór nia osan 4%. Loloos, wainhira osan ne'ebá barak ona, ida-ne'e mós ita bele kontribui ba fali, hodi fó fila fali osan ba traballadór sira, ohin selu simu de'it, kompañia selu de'it 150 ou 150, nia mós bele fó uitoan tan para atu kompleta ba 250 ne'e. Lakon servisu karik, nia bele. Wainhira nia lakon servisu, ema nia kontratu remata, ita bele uza osan ida-ne'e ba durante fulan ne'e nia bele aguenta, hodi buka fali servisu.